Okay, so seo ceist ní agus ar an sé feig luch an sláán seo a leanas má tá x chorm le haon. So an seo scríbimid amach an ceist arís ach in ionad x scríbimid lúbín agus isteach sa lúbín táid chun cur isteach haon. So 3 fa haon cearnathe lúdadó fa haon móda sé agus an sin cá mé déáil le sin. So las cuinle é roinnt siomí dúrcha nó mas má rá lúbíní coch die alrú roinnt simú dalú. So an níléon lúbín sa céadáid sa ceist. So an sin táid can ní chuirtú sin ach tá cocht an so seo é an cocht so táid chun déáil le sin 3 fa haon sin just haon. Okay, agus an sin an céad rud eile ná an olrú. So is é seo rud ag an go frid leat olrú agus é sin rud ag an eile go frid leat olrú. Ní déann sé aon de frid cin óir 3 fa haon sin 3, lúdadó fa haon sin lúdadó agus an móda sé. Anis an roinnt ní léon roinnt agus an simú dalú is féidir leat iad dhéanamh like rud bháin rud eile ní déann sin mar an de frid 3 lúdadó. Cá leis go 3 lúdadó sin haon. Móda sé sin seacht. Agus sinné.